Rimchaksoa sakantikon ia gital video-ona. Da·alde ian gital video ong·e aro gital chapter-ni skanggipa video ong·gen. Uan chapter 2 ba unit 2, electrochemistry. Dakemung da·alni video-de kali introduction part-san ong·aigen. Introduction-ko ia video skianggen, dakemungna next video-oni ua skanggipa main topic-oni a·bachenganggen. Dakemungna skanggipa an·ching maiko ma·sina nanggen ia chapter-o, uan chapter-ni bimungan ong·a electrochemistry. Aro iani meaning-ko an·ching skanggipa ma·sie ra·chengna. Aro ia word-ko niatgenchimode an·ching electro, electro ingipako nikenga, uara chemistry-ming combine ong·a ba join ka·a. Electro ingipako nikaton an·ching related word-rangko nikna gita, knana gita ba nikna gita man·enga, jekai electric ba electricity. Ia word-onisa electro-de re·bajok aro chemistry-ming combine ka·emna electrochemistry. Tadi iako niaton mai dakgipa chapter ba topic ong·gen an·ching ma·sisoengjok, uan chapter gimikon electricity ba electric current iani bak ba nangjapnaba donga ia word. Dakemungna iani definition-ko an·ching niangchengna. Electrochemistry is the study of production of electricity from energy released during spontaneous chemical reactions and the use of electrical energy to bring about non-spontaneous chemical transformations. Tore electrochemistry-ra maia, era is a study of. Maiko poraigenna production of electricity. Uan production of electricity. An·ching ma·sia chemistry and chemical reactions aro uan salantion daily life-on maiba maiba chemical reaction-de ong·en dongaenga. Chemical reaction-de spontaneous and produce ka·en dongaenga. Tari ia chemical reaction-oniko electricity-ko an·ching man·na gita man·gen. Ia chemical reaction-ko jakkalemingna. Chemical reaction-ko an·ching jakkalemingna current-ko man·na gita man·gen. Spontaneous. Badita chemical reaction ong·e donga, unikode an·ching current-kode man·en dongaigen. For example, example ge·sa on·atenga, ia ge·sa salt solution. NaCl, ia salt. Aqueous solution mo. Chio an·ching kariko jensalo mix ka·a, unon an·ching ma·sia cations aro anions produce ong·gen. Na plus ming chlorine Cl minus-ko man·gen. Ianoniko an·chingara current produce ka·na gita man·a. Ianoniko an·ching current produce ka·na gita man·gen. Maina inon chemical reaction-de ong·en dongaigenok, ianiko an·ching current ong·atna gita man·gen. Aro apsan daken ia electrical energy, electrical energy-oniko electrical ba current-ko jakkalemingna chemical reaction-koba an·ching ong·atna man·gen. Indiba iade spontaneous ong·jawa, non-spontaneous ong·skagen. Maina current-ko on·a dipetsan an·ching ua chemical reaction-ko ong·atna man·gen, indiba jensalo current-ko an·ching on·jaha, stop ka·aha unon ua chemical reaction-de bon·gnok. For example, ianoni an·ching solution-niko an·ching maiko man·enga? Current-ko man·gen. Aro iade maia non-spontaneous-ko man·gen. Non-spontaneous. Tari apsan daken ia current-ko an·ching jakkalemingna maiba chemical reaction-ko an·ching ong·atna gita man·gen. Current-ko jakkalemingna chemical reaction, current-ko on·emingna ba an·ching force ka·enga, chemical reaction-ko ong·atna gita current-ko supply ka·enga. Indiba jensalo an·ching current-ko on·jaha unode chemical reaction-de bon·aigenok. Ong·na man·jaha, unigimin iara mai ong·enga, iara non-spontaneous. Ianode spontaneous. Ianode an·ching mamingkoba force ka·na nangja. Uan jensalo chemical reaction ong·aha ba iako an·ching ia solution-ko tariaha, unikon current-kode an·ching man·aigenok. Spontaneous. Indiba current electricity-niko an·ching jakkalemingna electric current-ko on·emingna jensalo an·ching chemical reaction ong·ata, unode non-spontaneous ong·skagnok. Iako poraianikon mai mingana, iakon electrochemistry. Jensalo an·ching chemical reaction-ko jakkalemingna current-ko produce ka·na man·a. Uade maia spontaneous. Aro apsan daken ua current-ko jakkalemingna chemical reaction-koba an·ching ong·atna gita man·gen. Indiba uade non-spontaneous ong·skagnok. Iako poraianikon mai mingana electrochemistry. A large number of metals, sodium hydroxide, chlorine, fluorine, and many other chemicals are produced by electrochemical methods. Tari bilongen ia electrochemistry process de important ong·gipa ong·a an·chingni salantini janggi tangao. Maina ia process-ko jakkalesa an·ching dingtang dingtang nanganirangko man·enga. For example, metals, aro dingtang dingtang gas-rangko an·ching, aro sodium hydroxide ba base, iarangkoba an·ching man·a. Aro ianiko mingsa metals, metals-ni gimin maike metals-ara an·chingni janggi tangao ge·sa nangchongmotgipa ong·a, quantity anga aganangna sikenga. For example, metals. Metals de da·oni chasongo, an·chingni generation-ode bilongen ge·sa nangchongmotgipa ong·aha. Metals dongja ong·ode haida janggi tangnan neng·nikaniba ong·gnok. Maina skangni chasongo niata ong·ode skangde metals dakple nangja, nangchrangjanide ong·ja, nangade nangaia. Indiba nok rika ba dingtang dingtang kamrangnaba an·ching skangde metals griba choliaia. Indiba da·ode an·ching nok rikenganon metals nanga. Maiko nanga, ua an·ching nanga rod-rangko nanga, aro kelki do·garangna grill ba dingtang dingtang metals-rangko nanga, aro da·ode an·ching gari griba cholija, re·a donaba garikon nangaia, garikon nangaia, gariko tarina gita an·ching metals-ko nangtaia. Aro dingtang dingtang ua phones, mobiles, dingtang dingtang ua gadgets, ua electronic devices, uarangnaba an·ching metal-ko nanga. Aro noko bostu bang·en an·ching dona, jekai almirah-na, maina bang·pret tanga. Uni gimin metals gride an·ching janggi tangna neng·naba donga ia generation-ode. Uni gimin metals-ara ge·sa nangchongmotgiparangoni mingsa ong·a. Aro uko tarina gitara electrochemistry ua process-ko nanga. Uni gimin ia topic-ra bilongen important ong·a aro apsan daken dingtang dingtang chemicals-rangkoba an·ching man·a ia electrochemistry process-ko jakkalemingna. Batteries and fuel cells convert chemical energy into electrical energy and are used on a large scale in various instruments and devices. The batteries aro fuel cells iarangko an·ching nikna gita man·a. Dingtang dingtang nanganirangoba jekai phones, tablets, aro garirangoba an·ching battery-rangko nika. Jensalo an·ching battery dongja unode ua bosturangko jakkalna gita man·jawa. Unan an·ching batteries-rangkoba nanga aro batteries-ra maia, batteries-ode ua chemical energy stored ka·gimin energy donga. Uaniko an·chingara electricity-ona convert ka·na gita man·a. Jekai an·ching phone, mobile-ko an·ching jakkalenga. Uara mobile-ode an·ching battery donga. Battery donga dipete niken, ade spontaneous ong·e dongaigena, spontaneous-ko gisik ra·bo, jensalo chemical energy-oni electricity-ona an·ching convert ka·enga ba iako ong·atenga process-ko unon pangnan spontaneous. Ini means de an·ching phone-o na·a iako force ka·na nangjawa, battery-ko ba ko on ong·ate dongna gita. Jensalo na·a switch on ka·jok, switch on ka·jokon an·tangtang on ong·en dongaignok, screen-rang on ong·e donggen ba maiba maiba apps-rangde run ong·e donggen. Ini means de, it is spontaneous, stop ong·jaenga, niken ong·e dongaigen. Indiba opposite, uko niatskagenchim ong·ode, electricity-oni chemical energy-ko an·ching ong·atskaode maikenna, ade non-spontaneous ong·gen. Current-ko jensalo stop ka·aha unode ua kam ka·jawa. Uni gimin ua battery griba an·ching bosturangko jakkalna gita neng·niken battery-rangko nanga aro uara bilongen da·oni chasongode dingtang dingtang bosturangna jakkalgipa ong·a. Used on a large scale in various instruments and devices. Devices-rango jakkala, instrument-rango jakkala, dingtang dingtang instrument-rangoba jakkala an·ching battery-rangko. Uni gimin iakoba bilongen nanga. The reactions carried out electrochemically can be energy efficient and less polluting. Ia Ia point bilongen important ong·a. Electrochemistry. Ia process-ko jakkalemingna an·chingara jensalo dingtang dingtang nanganirangna ia electrochemistry process-ko jakkalenga. Unon an·ching maiko nikna man·gen, iara can be energy efficient aro less polluting. Uni mingsingde an·ching energy dakpile cha·jawa. Chemical reaction-rangko jakkalemingna an·ching maiba maiba namgnirangko ia electrochemistry process-o taria ong·ode ba ka·a ong·ode bilongen energy efficient ba energy bang·e bon·jawa. Current baksa toatgenchim ong·ode an·ching dingtang dingtang nanganirangna current-ko jakkalenga. Current-ko jakkalengon dakpile bilongen costly ong·a. Current bill gamna nanga dingtang dingtang aro unbaksana mai uniko current man·enga, ua source uanoba bilongen costly ong·gen, chirang dakpile bon·gen. Uni gimin uako compare ka·atang ong·ode electrochemistry-ra ba electrochemically an·ching maikon dakenga uara energy efficient ong·bata aro less polluting. Ua pollution-ko agre ong·atjawa, agrepile ong·atjawa. Uni gimin ia process-ara bilongen namgipa ong·a. Da·ode chasongo niatgenchim ong·a ong·ode, a·gilsak gimikan da·ode an·ching pollution-rarako nikna gita man·gen aro niken increase ong·rikrikangenga. Bilongen pollution batrikrikenga. Aro main source, maioni pollute ong·batengako niatgenchim ong·ode, da·oni chasongode automobiles. Automobiles-on an·ching maiko ma·sia, uan gari gora an·ching jakkalenga. Ianonin bilongen pollution-ko ong·atbatgipa ong·enga. Uni gimin ia process-ko jakkala ong·a ong·ode mai ong·genna energy efficient aro less polluting, pollution-ba agre ong·jawana. Uni gimin ia topic-ara bilongen gamchata, da·oni chasongo iako jakkalemina dingtang dingtang namgnirangna jakkalna gita man·gen. Therefore, study of electrochemistry is important for creating new technologies that are eco-friendly. Uni giminsa iara maina gamchatana, jedakode ia process-ko an·ching jakkala ong·a ong·ode, da·oni chasongo dingtang dingtang bosturangko tarina ba technology-rangko tarina, da·ode bilongen science and technology upgrade ong·enga ba increase ong·enga. Uarangko an·ching ia process-ko jakkalemingna new technology ba gital technology-rangko upgrade ka·na gita jakkala ong·ode, nambatgenchim aro less polluting ba pollution komigenchim ine iano nikna gita man·enga. Uni gimin electrochemistry-ko jakkala ong·a ong·ode uara eco-friendly ong·gen. Eco-friendly means-de an·chingni environment-ko agre nosto ka·jawa aro agre pollute ka·jawa. Electrochemistry is a very vast and interdisciplinary subject. Ia subject-de ba ia topic-de bilongen vast ong·a. Vast ong·ani aron maiko miksonge an·chingni janggi tanganio dingtang dingtang nanganirangko je kamkoba ka·enga, je process-koba tarienga, machine-rang tarienga, gari tarienga, jeba ong·bo ia electrochemistry-ra uarangchiba nangchapbaia ba bak nangeaia, uni gimin interdisciplinary subject ineba agana. Dingtang dingtang subject-rangming ba topic-rangming nangdima. Iako jakkalemina an·ching bang·a namgnirangko tarina ba jakkalna gita man·gen, gital gital technology-rangko tarina gita ba upgrade ka·na gita. In this unit, we will cover only some of its important elementary aspects. Ia chapter-ora, ia gimikko ia chapter-o ba unit-o poraijawa. Maina bilongen chapter vast ong·a ba topic vast ong·a. Indiba maiko poraigenna, je jean important ong·a, uarangkosan ia topic-o an·ching poraianggen. Dakemina ian introduction part da·alni video-de ong·aha. Dakemina next video-o an·ching gital ba topic-ko an·ching niangskagen, uan 2.1 electrochemical cells. Pilakkon mitela.